Msĕ snăn. Lŏn ala êa djuh drei jing ñu plah mă. Anak Đêga čư̆ čhiăng drei klei đăo amâo mâo klei êngiê ôh. Msĕ snăn jing klah klap. Đuĕ đa đa nao ti Kur, đa đa hriê ti Thái Lan. Msĕ snăn. Snăn mrâo anei drei ƀuh lu snăk ayŏng adei đuĕ. Msĕ snăn. Kyua ya ngă kơ klei knŭk kna klin ngă mă lŏn ala, mă lŏn ala, kăm khă đăo kơ Aê Diê drei ƀuh msĕ si mlam anei msĕ mơh. Snăn ti ƀuôn Dhia, Krông Ƀŭk, msĕ snăn, ênguôt snăk huyện Krông Ƀŭk, Đắk Lắk. Snăn lu snăk ayŏng adei amai adei găp djuê, găp djuê êpul drei đuĕ. Dơ̆ng mơ̆ng Gia Lai, dơ̆ng mơ̆ng Đắk Lắk, msĕ snăn. Kâo čiăng ih ƀuh ih lŏ dih. Si ama dih anei dih. Ama Či. Ama Či. Ih đuĕ anei, si ngă kơ klei ih đuĕ anei, ih dlăng klei hdĭp ih hŏng knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Si ngă dŏ ih đuĕ ih čiăng? Kâo đuĕ anei yua kơ anăn ñu tui mă mơ̆ng ñu iâu kâo ngày 20, ngày mùng 2 tháng 2 năm 2002. 2002. 2003. 2003 anăn ñu iâu kâo yang čui tăp nao pơ anăn, iâu anăn mơi kâo nao mă lời khai pơ huyện tal sa. Tal dua ñu kiăng kâo ngă kơ ñu ký lập biên bản anei. Kâo kơ kâo ƀu dưi ôh, ñu ngă kâo ký anei, ñu gŏ kâo kiăng ký. Ƀơi ký, ñu iâu sang anôk ƀăn, dua kơ anei mơi kiăng mă ký anei. Jing anăn ñu kiăng mă ký. Ñu ký kơ mơi, ñu ký găt, ñu ča, kâo ča ñu đŏk ƀăn, ñu ƀu đŏk ôh, ñu kơ kĕ mơ̆n, ñu ƀu đŏk ôh kiăng kâo ký. Ñu hră ñu čih mâo êlâo leh, săn leh Yuăn leh. Ñu čih săn leh, ñu brei ký đuč. Brei ký. Brei čiăng đŏk čiăng kơ hluh dŏ ñu anăn ñu ƀu đŏk tah. Ñu ƀu đŏk ôh. Kâo ih đŏk brei kâo, kâo ƀu đŏk chữ kơ ƀăn thâo ôh. Ñu lač ƀu đŏk, ih ký ký. Ih ƀu ký anăn kơ ñu, gleh kơ ih dơ̆ng. Brei ký yơh. Ƀơ klei gĭt gĭt ƀu thâo tah hĕ. Sa anăn dua anăn năng năm 201, 2021, 2022 à? 22, 23 anei hă? 23 anei, tháng 2 anei. 23 tháng 2. Ngày 12 tháng 2 anei. Thâo anei. Ñu mă anei iâu sang anôk mă ký, ký lập biên bản. Ñu kiăng kâo ñu lač ngày mùng 4 tháng 2, ñu iâu kâo nao čui tăp pơ công an tỉnh Gia Lai. Công an tỉnh Gia Lai. Yua kâo thâo ñu lập biên bản, ñu kơ chắc chắn kâo thâo ñu mă kâo. Jing mă ôn yơh, kâo huĭ hĭt yơh. Yua kâo mŭt yang tu tal sa, kâo mŭt yang wah. Nao kiăng mŭt tal dua kâo huĭ. Jing kâo đuĕ hĭ. Tal sa krư̆ leh. Krư̆ yơh. Anei kiăng iâu arăng mă dơ̆ng, nao kiăng krư̆ tal dua dơ̆ng. Krư̆ tal dua. Jing kâo huĭ hĭt yơh. Jing kâo đuĕ pơ čar Thái anei yơh. Kâo kruh pơ čar Thái anăn, kâo kruh mă ngày mùng 5 tháng 2. Kruh ngày mùng 5 tháng 2 kâo kruh pơ Thái anei. Leh anăn kâo ngă hră đăng ký UN anăn là ngày mùng 8 tháng 2. Nao đăng ký UN. Đăng ký UN. Jing kâo dŏ anei kâo huĭ hĭt mơ̆n. Yua kơ quan Việt Nam ñu tui duah tui sem yơh. Pơ anei kâo huĭ đơi. Yua kơ tơkeng dŏ, kiăng quan UN ñu ngă hiam kơ pă kiăng ñu quan tâm anăn Jrai ƀai ta. Ta đuĕ hăng ƀu tơlơi rơnŭk rơnua ôh, đuĕ hăng tơlơi tơnap. Ƀu đuĕ ta rep anei kiăng đuĕ hăng tơlơi drŏng sah, kiăng duah tơlơi lŏn čar anei ôh. Tơma ta đuĕ pơ anei kiăng duah kiăng hiam pă kiăng kra pơ anai Jrai ƀai ta. Bruă kiăng klaih lŏn čar, anai Jrai ƀai lŏ dŏ lŏ mơnuih tơnap, dŏ sang tu sang ană. Tah čăm tah mang. Thực tế kâo ƀuh abih lŏn sang tu sang ană anei. Kâo mŭt giŏng, kâo huĭ hĭt yơh. Yang bruă anăn kâo ƀăng ngă leh jing kâo đuĕ kruh čar Thái anei. Leh anăn kâo đuĕ hĭ jing ñu nao mă sang anôk mă, mơ̆t 12 mông mlam nao sang anôk anei, mơ̆ ană anei huĭ dah, ñu nao kơ hrup nao ti juă mơ̆. Tuh đăp anei. Ană anei huĭ, huĭ hĭt yơh, jing ană anei kâo đuĕ rep kâo anei, tui rep kâo anei. Jing anăn kâo anei rơngot mơ̆n, yua ta ƀu thâo ngă. Ta nao pơ ñu, yua ta ƀu hmâo amĭ ama ôh. Mă kơnang ñu ngă bruă ta. Nao ñu taih ta mơ̆n, čăm ta mơ̆n, ñu phak ta mơ̆n, kra ƀing ta. Ană Jrai ƀai ta, ta iâu leh ta ƀu hmâo mơnuih jăng ôh. Mă kơnang ta đuĕ pơ čar Thái anei, yang mă ta đuĕ pơ anei. Ti anăn anei, mă, nao, mă, tơlơi yang, nao, iâu Liên Hợp Quốc tơ yang mơnuih phat đĭ kra pơ ană Jrai ƀai ta. Ƀai ta anih, ta dŏ anih, nao jih jang ta dêh, mơ̆ng ta dêh anei. Yang ñu kra pơ ană Jrai ƀai ta. Kăn kơ ƀuh tơlơi tơnap anei, lŏm anih ta. Snăn anei, drei hmư̆ leh, msĕ si adei Siu Pham ñu lač anăn. Đuĕ, amâo djŏ čiăng kơ klei ñu pia, kơ klei drŏng sah ôh. Đuĕ kyua kơ sự nguy hiểm. Mă leh tal sa, dŭm thŭn ñu mă krư̆ ih dih? 1 thŭn 2 blan. 1 thŭn 2 blan. Hruê anei ñu lŏ nao mă dơ̆ng mơh jing. Ih ƀuh yơh, jing ñu mâo krư̆ leh. Snăn. Pơ thŭn ñu krư̆ anăn, năng thŭn ñu mă anăn. Thŭn 2 blan. Thŭn ñu krư̆ kâo anăn, hrơi ñu mă kâo ngày mùng 2 tháng 2 năm 2005. 205. Kâo biă anăn ngày mùng 9 tháng 4 năm 2006, kâo biă. Ih ƀuh yơh. Snăn jih jang klei anăn ênguôt snăk. Kâo thâo, phŭn dô hmei ti ala čar Kur dih. Siu Thái lah. Siu Thái wĭt Việt Nam krư̆ 10 năm mơh anei. Krư̆ wĭt dơ̆ng mơ̆ng ala čar Kur. Ih thâo mơ̆ Thái. Thâo mơ̆. Siu Thái. Snăn ênguôt snăk. Snăn jih jang klei anăn jing drei hdĭp hŏng Cộng sản Việt Nam, amâo thâo lŏ hdĭp ôh hĭ. Amâo thâo hdĭp ôh. Sa mta čiăng krư̆, sa mta čiăng đăl yơh. Lăn pưk lăn hma drei jih ñu mă. Ƀuh yơh, drei mnuih pô lăn. Leh anăn ăt čiăng krư̆ nanao, čiăng bi mdjiê nanao, ƀuh yơh. Snăn jih jang klei anăn, jih jang phung drei sa em rơbĭt. Hriê, diih hriê anei ăt hưn hŏng UN mơh dih, ƀuh yơh. Hmei hriê ăt hưn hŏng UN. Čiăng kơ arăng mkra kơ lăn pưk, lăn hma, lăn ia, lăn djuh drei anei yơh. Drei mnuih pô lăn, djŏ mơh dih, Siu Pham. Čiăng ñu Bi mpŭ kơ drơi čang ƀing ñu mơtăp mơđơr hơdip ƀing. Snăn drơi čang. Snăn jih jang tơlơi anŭn. Ih ngă snăk kơ ƀing ñu pula. Msĕ si, bơ ih msĕ si, adơi, ayŏng, si ngă ih, hlăm ih. Ih đuaĭ rai tơ anai. Kâo đuaĭ anŭn, kâo ƀuh ƀing Yuan anai anŭn. Ñu juăt, tui juăt lu dih. Mơ̆ng 2001 anŭn lu. Ƀuh teh čom, ƀuh gĕt teh. Mă hmua tơdai ta mơ̆ng sang ih, mơ̆ng tơdai ta anŭn wa klôč anŭn lĕ. Mơ̆ng lâm trường ih. Đang hmua anai, ta pla phŭn kơyâo đang kơyâo, ñu mă tơ tui lĕ. Ta ƀuh ƀiă đôč, ñu mă ta dŏ mơ̆ng ơi yă mơ̆ng đĭm anai, ta ƀuh thâo ƀiă đôč ngă ƀiă đôč. Samơ̆ kơyâo ta kơphê ta hmâo, ñu nao mă tơ tui mơ̆n ñu mă. Ñu ta ngă ta. Tơ ƀuh thâo nao ngă ta. Ta kiện cáo ñu. Mă samơ̆ kiện cáo tòa án, tòa án ñu cộng sản ñu mơ̆n. Anŭn kiện ta, ih ƀuh yơh. Thâo kiện ta. Cơ quan luật pháp dŏ tư pháp ñu mơ̆, tòa án ñu mơ̆, công an ñu mơ̆, an ninh ñu mơ̆, hình sự ñu mơ̆ lăn nao ta. Ƀu lăn, djai yơh ta. Anai yơh, mơ̆ ayŏng adơi mơ̆ dưi đuaĭ pơ čar Thái anai, kiăng mă gum gŏp tơlơi ayŏng adơi ta, dŏ pơ anŏ čar Việt Nam anai, ta ngă ha boh glan. Mă ta gir gir mă bruă yơh. Kiăng djru brơi ƀing ta dơ̆ng. Ta dŏ pơ Thái ƀu djơ̆ mơ̆ dŏ hăng tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Mơ̆ dŏ čar Thái kiăng đấu tranh, kiăng gum gŏp ayŏng adơi ta, kiăng dưi kơna bĕ, ană grê bĕ ta, kiăng ană rĭt hrơi ta anai. Kiăng abih bang ayŏng adơi ta, hmư̆ ƀuh, ta dŏ mơ̆ anai ta ƀuh lĕ, anŏ ayŏng adơi ta. Ta khŏm gir gŏp, mă đấu tranh yơh. Ta ƀu đấu tranh tương lai ană bă ană čô kơ tih, pă ta nao bruă, ta ƀu hy sinh brơi ană tương lai ta anai. Ană čô ta ƀu hmâo tương lai ôh. Djơ̆ lĕ. Snăn djơ̆ lĕ, jih jang drơi hmư̆ tơlơi msĕ si adơi Siu Pem ñu laĭ, si ngă Siu Pem ñu laĭ. Jih jang drơi, čang nao sa ai drŏm dĭt ih. Ih kâo, nao sa pruih ruai sa lan, nao sa pruih ruai sa klông. Hlơi sat đŏk ƀông, hlơi pô mơtă, hlơi pô mơtăn, ƀuh yơh. Snăn drơi čang Yuan laĭ hy sinh đời bố, củng cố đời con, djơ̆ mơ̆. Ta anai ñu djai tŭ, ñu răm, ñu rai tŭ, ƀiădah khă djuai ana mơ̆ng adơi adih adih, đăm lŏ brơi ñu jing hlŭn Yuan ôh, djơ̆ mơ̆. Snăn jih jang phung drơi. Drơi čang snăk dŏ anŭn. Ƀiădah hrơi anai ayŏng amai adơi drơi lu snăk. Đa hmâo mơ̆ ñu thâo săng, đa ƀu thâo săng ôh. Snăn ƀing drơi, dơ̆ng mơ̆ng anŏ kơnăp ñai, dơ̆ng mơ̆ng anŏ huĭ hyưt, dơ̆ng mơ̆ng anŏ arăng bi mdjiê anai, čang snăk kơ tơlơi tlaih. Čang snăk kơ tơlơi arăng mkra. Ƀiădah lu mơnuih amiêt wa khua mduôn drơi mơ̆ng kơbưi dih đa drơi ñu ƀu thâo săng ôh. Sĕ ñu laĭ ñu lŏ bi dŭ ai drơi pia lah. Ñu laĭ lui wĕ, đa snei, đa snăn, đa sdih. Ƀiădah, abih lăm drơi sĭt thâo lui, ih ƀuh yơh. Jing sĕ si ih ƀuh arăng krư̆ laih adơi, djơ̆ mơ̆. Tơdah lŏ dŏ mơ̆ng anai lŏ ñu pia, ñu lŏ mă lời khai mơ̆, ñu lŏ nao sĕ si triệu tập ih. Ñu čang đủ bằng chứng cơ sở pháp lý, ñu lŏ mă tal dua dơ̆ng, ih ƀuh yơh. Anŭn ih đuaĭ yơh jing, ană snăn lah. Sa anŭn, sĕ adơi dŏ, sô gơh anăm sĕ mă adơi anai. Si ngă, samơ̆ brơi mơtam dŏ hră mơi tŏp anai. Si lĕ ih dưi, laih anŭn ñu laĭ kơ ih anŭn ih mơ̆ dưi rời khỏi nơi cư trú ôh ƀuh yơh. Ih dŏ sa anŏ kơ anŭn yơh. Ti si ih thâo jing. Con người ñu hmâo quyền, ƀuh yơh. Ti anŏ ih čang nao, ti anŏ ih čang dŏ. Đó là quyền ih. Mơ̆ hmâo mơnuih kăn ngăn ôh, mơ̆ hmâo mơnuih msĕ si chặn ih ôh. Ƀiădah anai ti hmâo. Ih ƀuh yơh. Ñu iâu là quyền tự do là con người. Ta ƀu hmâo. Samơ̆ anai ñu, ană Yuan ñu hmâo quyền tự do. Ta ƀu, ta kiăng là quyền công bằng ngất. Quyền bình đẳng ngất. Ta kiăng ñu nao pă, ta dưi nao tui mơ̆n. Ñu mă bruă pơčah arăng, ta dưi mă bruă pơčah arăng mơ̆n. Samơ̆ anŏ quyền anŭn ta ƀu hmâo. Samơ̆ sa ană Yuan ĭt hmâo, ană Jrai ƀu hmâo. Ană Jrai ƀu ñu ƀu brơi ta dŏ mơ̆ng tơlơi rơđah. Kiăng ta dŏ mơ̆ng tơlơi ta mơmŏt yơh. Kiăng ta ƀu ƀuh nao, kiăng ta. Ñu kiăng xóa sổ ta dần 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 dần. Djơ̆ lĕ. Xóa sổ. Cộng sản anai, snei dih, sĕ laĭ yơh. Ñu Yuan laĭ ñu làm cho dân ngu, ƀuh yơh. Dễ ñu cai trị. Ñu čang anŭn. Ñu čang anŭn. Tơdah yua dŏ hlơi mơnuih čŏng lač kơ tơlơi kpă, tơlơi sĭt anŭn, ñu mă mơtam. Ñu tui mă yơh. Ñu krư̆ mơtam, ñu bi mdjiê mơtam yơh. Si ñu čang lĕ, ñu čang dập tắt dih. Laih anŭn lĕ, sĕ laĭ yơh. Mọi người sinh ra, wa hô lĕ ñu, đều bình đẳng, được tự do, công bằng, bác ái, ƀuh yơh. Pơ anŏ ih čang nao. Không ai được tước lấy quyền ấy, ih ƀuh yơh. Ƀiădah anai ti hmâo. Đưa ra một cái giấy anai, là cấm đi ra khỏi nơi cư trú, ƀuh yơh. Tự do anai. Ƀai tự do anai, hmâo ta. Hmâo ta. Hmâo ta. Tự do yang hô, tự do ƀăm bah đôč. Bah đôč. Thực tế mơ̆ hmâo ta. Mơi tơm anai, tơm mơi. Luar. Lŏ mơi tơm mơi ñu ƀlŏr, luar. Luar, tự do luar. Tơdah ih lŏ dŏ dơ̆ng mơ̆, lŏ nao sang war mơ̆. Si nao dơ̆ng. Nao dơ̆ng, mă dơ̆ng. Anai ñu kiăng tui duah ƀing mơnuih lơi ñu mơ̆ thông minh biă. Lanh lợi biă. Ñu là tui duah yơh, tui sem yơh. Mơnuih thâo hiăp anai, thâo hyu, thâo ngoại giao anai, ñu kiăng mă yơh. Ñu ƀu brơi ôh, ană Jrai ƀing ta đĭ pơkŏ biă, ñu kiăng ta kŭn nao ƀơi ala yơh. Mơ̆ng gŏ ană kai ñu yơh, ñu ƀu brơi ta đĭ hăng ngŏ ôh. Ñu ƀuh. Ñu ƀuh mơnuih lơi thông minh biă, mơnuih lơi thâo hiăp biă, ñu tui duah yơh, mă yơh. Ñu kăn hrup ƀing mơi anai, ñu, yua kơ mơi anai, ñu lĕ iâu mơi anai, mơnuih yang iâu lĕ yang dŏ, nó theo dõi hết. Ñu kăn ƀu brơi mơi ƀu tự do, luôn luôn ñu bám sát theo dõi hết. Hơ̆t ñu ngă ñu 24 trên 24 giờ mơ̆n. Ta nao pă, nao mă bruă ta Sài Gòn không báo ñu mơ̆n. Ta hmâo 10 hrơi, ta ƀu ƀang lĕ ñu, ñu điện ta mơ̆n. Tui duah mơ̆n. Tui duah mơ̆n. Tui anŭn tự do anŭn anai. Pă hmâo tự do, tự do. Tui anŭn bình đẳng anŭn anai, tui anŭn bác ái anŭn không có. Không có. Mất tự do. Mất tự do, mất quyền công dân. Ƀuh yơh, ih. Ih ngŏt snăk, či čang.